Пӳрте кӗрсен мӗн сас лайӑх, ача-пӑча сасси лайӑх. Ача-пӑча пӳрт тултарать, тенӗ ваттисем. Мӗн ӗлӗкрен ача сӑваплӑ та хаклӑран та хаклӑ чун. Малашлӑх, телей, савӑнӑҫ, тӗп пуянлӑх, шанчӑк пулнӑ. Ачалӑх чи асамлӑ та ӗмӗрӗпех астуса юлмалли самант. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун ячӗпе ача-пӑчасене, ашшӗ-амӑшӗсене саламлатпӑр. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн тӗпренчӗкне яланах сывӑ та телейлӗ пулса ҫитӗнтӗр тесе тӑрӑшать. Ҫапла пултӑр та. Ачалӑха шырарӑм ем-ешӗл улӑхра. Ачалӑха шырарӑм йӑмраллӑ ҫырмара. Тупата пулӗ терӗм мана эпӗ вӑрманта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Тен, вӑл манран пытаннӑ, вылять манпа кулса. Тен, шыв асма вӑл кайнӑ, утать-ха ярӑнса. Ҫунаттисем ун ҫине хӗрӳ тапать чӗри. Тӑхта, тесе эп чӗнеп, мана палларӑн-и? Мана палларӑн-и? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Илтмест мана ачалӑх утать хӑй ҫулӗпе. Телей шырать вӑл ырлӑх пурнӑҫ уй-хирӗнче. Ачалӑхӑм ҫухалчӗ синкерлӗх тӳпинче. Шӑпа куҫа тинкерчӗ тӗтреллӗ-ҫке тӗнче. Тӗтреллӗ-ҫке тӗнче. Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм, ачалӑх пытанчӗ вӑл таҫта. Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Кала-кала, аннеҫӗм, ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм ӑҫта? Ачалӑхӑм ӑҫта? Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Салам, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем. Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал салинче 1949 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хресчен ҫемйинче Василий Иванович Кадыков ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ ытти ачасем пекех ялта иртнӗ. Шкул ҫулне ҫитсен 1956 ҫулта Хурамалти вӑтам шкула пӗрремӗш класа кайнӑ. Ялти вӑтам шкулта сакӑр класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл тус-юлташӗсемпе Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи Вольск хулине ҫул тытнӑ. Унтан тракторист-машинист правине илсе таврӑннӑ. Хӗсмете кайма вӑхӑт ҫитсен ҫар комиссариачӗ ӑна Улатӑра водителе вӗренме ярать. 1969 ҫулхи ҫуркунне салтак атти тӑхӑнать. Икӗ ҫул та ултӑ уйӑх тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Вӑл вӑхӑтра шоферсене тырӑ турттарма Целинана янӑ. Салтакран тӑван яла таврӑннӑ хыҫҫӑн пӗр вӑхӑт районти почта уйрӑмӗнче водитель пулса ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах пӗр ялти Мария ятлӑ пикепе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк мӑшӑр 1975 ҫулта Карели Республикине куҫса каять. Паян та вӗсем унтах пурӑнаҫҫӗ. Василий Иванович Кадыкова эпир 70 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Канлӗ ватлӑх, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ҫитес вӑхӑтрах Кадыковсем ҫемье чӑмӑртанӑранпа 45 ҫул ҫитет. Вӗсем виҫӗ ывӑл пӑхса ӳстерчӗҫ, ачисем те ҫемьеллӗ, пурте Карели тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, Сергей ывӑлӗпе Юля пӗрлешнӗренпе те вунӑ ҫул ҫитет. Хаклӑ та хисеплӗ, юратнӑ тӑванӑмӑрсем! Сирӗн яланах савӑнӑҫ ҫумӗнче ҫӳремелле пултӑр. Ӗмӗтленни пурнӑҫа татах та нумай вӑй-хӑват хушса ҫирӗплетсе пытӑр. Турӑпа пӗрле утмалла пултӑр. Чунтан хисеплесе шӑлӗпе кинӗ тата вӗсен ӗҫӗсем хӑйсен ҫемйисемпе. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симӗс улах, симӗс улах, симӗс улах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫавва сасси, ҫавва сасси, ҫавва сасси янраяр. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел ҫутӑр ҫумарӗ, куна сая ярар мар. Асамат витӗр тӑвансем патне васкар. Асамат витӗр тӑвансем патне васкар. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫула тӑсса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Паянхи кун Светлана Трофимовна Ананьева патне килекен саламсене пӗрле пухас пулсан чи хитре сӑмахсенчен, чи ҫепӗҫ туйӑмсенчен, чи лайӑх сунӑмсенчен тӑракан илемлӗ-илемлӗ, тӗрлӗ тӗссемпе куҫа илӗртекен, тутлӑ шӑршӑ саракан чечек ҫыххи пулӗччӗ. Мӗншӗн тесен ӑна пӗлекенсем 65 ҫул тултарнӑ ятпа ырӑ сунса саламлас текенсем ҫав тери нумай. Ывӑлӗ, йышлӑ тӑванӗсем, ачаран пӗрле ӳссе паянхи кунччен туслӑ пурӑнакан тантӑшӗсем, тӗрлӗ вӑхӑтра пӗрле ӗҫленӗ тус-юлташӗсем. Светлана Трофимовна Красноармейски районӗнчи Туса ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн професси илсе ӗмӗр тӑршшӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗрте хваттерсене шалтан якатса илемлетес енӗпе тӑрӑшнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн ырӑ ята, хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ Светлана Трофимовна тивӗҫлӗ канура. Мӑшӑрӗпе Михаил Никандровичпа вӗсем пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Пуканкасси ялӗнче ҫурт туса лартрӗҫ. Шел, Михаил Никандрович пурнӑҫран питӗ ир уйрӑлса кайрӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра Светлана Трофимовна ялта пурӑнать, пахча ҫимӗҫ туса илет, кил-ҫурт тавра чечексем лартса ӳстерет. Тӑванӗсем валли унӑн пӳрт алӑкӗ яланах уҫӑ, кӑмӑллӑн кӗтсе илет, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Ҫавӑнпа ун патне татах та каяс килет. Эпир, ҫывӑх ҫыннисем, хамӑрӑн юратнӑ тӑвана юбилей ячӗпе пӗтӗм чунтан саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, телейлӗ те вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӑна ырӑ кӑмӑлӗшӗн, пурне те пулӑшма тӑрӑшнишӗн чӗререн тав тӑватпӑр. Светлана Трофимовна Ананьев ячӗпе эфира илемлӗ юрӑ кӑларма ыйтатпӑр. Уттарса таятӑм лашине те, уттарса таятӑм лашине те, ҫуле такӑр майӗпе. Юрласа таятӑм юррине те, чун савӑннӑ майӗпе. Ман лашине ӑҫта тӑратас та, ман лашине ӑҫта тӑратас, алӑкум вӗҫне тӑратмасан. Ман тӑвансене ӑҫта курас та, юри килсе курмасан. Пурҫӑн тутӑр куҫ тулли те, пурҫӑн тутӑр куҫ тулли те, ма ҫыхас мар ҫӳҫише. Ман тӑвансем куҫ тулли те, ма юрлас мар кӑмӑлшӑн. Ҫупкӑм та ҫупкӑм ҫырлине те, ҫупкӑм та ҫупкӑм ҫырлине те ҫиес килсех тӑрать-ҫке. Чунӑм тулли тӑвансене те курас килсех тӑрать-ҫке. Ҫӳл ту ҫинех парасси те, ҫӳл ту ҫинех парасси, парассинчен анасси. Тӑвансем патне килсессӗн те, килессинчен каясси. Тӑвансем патне килсессӗн те, килессинчен каясси. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр, ачӑрсенчен курсамӑр пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр, ҫунатӑр, ан ватӑлӑр, ан чирлӗр нихӑҫан. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать. Сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан, икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.